Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyagita, ket naggapo iti pagayam tayo ang nagpailinged itinagan alito, manipod iti probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Manipod nag-abroad ti asawak, saan na atinungpal ti Karina. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ti pagayam tayo anilito, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Bakit? Kaano ka kading agpawit? Awan ngamin may gatang ko ni ti balunan ni Dayan iti pagadalan. Amumatan ti ubing ita. Di da kahit ti agbalo ni ti tuyo. Sana kas kada tayo idi. Idi da tayo pa iti agad-adal. Saan aga po tadak dito'y abroad? Kat siyak ti aggastos. Agtrabaho ka man tapno adda maitid mo iti anak ta. Ta siyak ti agurnong iti kwarta tayo. Agrigrigatak dito'y ngagtrab-trabaho sa anak nga agnamnam ay. Ngam nagkari ka, ano maka-abroad ka. Agpawit ka. Iti kasta, mapadasan mo ti anak mo ti agnamay. Ka, day ta tinamnamaam? Napanunod ko asaan anarigat ti umadayo. Iso akayat ko ti makaurnong adagos. Iso asa anak nga agpawit iti kwarta. Sika ti makaam nga agdiskitar iti pagbiagyo nga agama. Agyaman kakit di Taawanak di taapakpakanam. Alang arod bakit? No, day tati ko nam. Sige Agurnong ka nga ron, ta siyak pala ang ti makaam mo dito Alang arudan, tani, mataktakak iti trabaho. Mawag kagayam tapno agpapawit ka iti kwarta. Siyempre, kaya't kamot na kumustaan, bakit? Mala, ibabakon ti cellphone, tagtrabaho akon. Alang arod bakit? Agan-anad ka akanayon dita. Anda ka matgayam nga agugugot itinatan dito'y talon mo litaw. O nanang, anusak ti agugot, tawan mo't masida. Agduamulan mo ta ni Ana iji abroad. Apay, saan kami pa'y anagpawit? Saan ka nung agpawit, nanang? Agurnong ka no, ta kaya't na ti makaurnong adagos. Ta narigat ka no ti umadayo. Anya, di na mo't ipawit amin asweldo na. Oray basit laang mo't kumaa, ti maipawit na. Kumaan nanang. Nga mabayin ako ni ti asawak. Isa bayak latan. Makaamuak ka nung agdiskitar para kada kami kandayan. Ay, nalabos mo't day ta asawam. Anya nga rod, ti gungguna na nagabrod ngay, no imutan na kayo mat. Bayan tayo latan nanang. Ikarigatan latan at agdiskitar. Simangpat kagaya man anak ko. Kumusta iji pagkadalan? Okay, matatang. Aywan gayam. Nagpawit ka din ni nanang. Nakagatang kayo ni ti balunag. Siguro, naimas ti si datay tatatang. Nakasaok ni nanang mo, anak. Saan ka nung agpawit iti kwarta? Siya ka no ti makaamong agtrabaho para kanata. Anya? Taapay ka no, tatang? Kaya't ni nanang mo ti daras sa makaurnong. Di, kaslaawan matlang ti pagbaliwan ti panagbiag ta, tatang? Saan ka matanagan, anak? Saan ka matabaybayan? Awan nga rod balunag inton bigat? Ada itlog ginatang ko. Iso mati kabalak agatangan, anak ko. Anyamatan. Itlog la ka na yun. Mababainak nga agbalbalon iti itlog ka na yun, tatang. E dinto adag iti kaklasik. Awan agbalbalon iti itlog. Yala. No kasta, anusam nga rod ti agawid iti balay iti aldaw. Ta dito'y kaamangan tapno awan makakita nga itlog ti sidam, anak. Anyapay ngay, tatang. Uray na pudpudot. Anusak ati magmag na nga agawid. Apay nga gawawid pa'y laang ni Dayan iti aldaw. Kat nakapudpudot, manong. Apay asaan mo pa'y lang apagbalunan. Tapno saanin ang masapol nga agawid. Di namat ngamin kayat agbalon nating. Kayat na nga ro ti magmag na nakapudpudot. Jak pa'y ngamin nalakot ay uging ko. Awan ni gatang ko'y tinaimas sa balunan na. Di namat kayat ti agbalon ni titlog.
Anya nga iti serbi ni Anang, ada iti abroad. Siyang pailangan ka no ti makamo, iti kasapulan mi kanidayan, tagurnong ka no. Ay unay mo't ti kinaimot dayta. Sobra mo ti asawam. Apay, saan amasyan iti anak na? Binaybay aklatan Mabainak mat namang pilit nga agipawit. At dan gumatang iti uging ko anak. Anya ti kayat maabalunan, tama panak gumatang. Kayat ko ti hotdog kan longganisa, tatang. Alang aron, tayo so ti gatangag. Ken gumatangak mat na iti naimas asidata. Nasayat mo, tatang. Tapnusan akanayon latan anating ti si data. Ano sam ko ma, no kanayon anatang ti sidata anak. Amum matirigrigat ko. Wen, tatang. Numaminsan, babalawak ni nanang. Apay adi na tamay turad na pauitan, tatang. Ala, saan ta na pagtungtungan na ita anak ko? Naibagak matan kan katirason. Kumusta kan bakit? Imbag man ta nakaawag ka. Imawag ang taumadanin ti birthday ni Dayan. Naisaganaam ka di mo lang ti panagkasangay na. Bakit? Diyak makaurnong. Ta siyak mat amin taggastos. Isa ano mabalin, agpawit kay ti pare ti mausarin to nagkasangay ni Dayan. Pansit lang ti kabalak agatangan. Nuan niya ti adda, iso ti anusan ni Dayan. Sa anak nga agpawit iti gastusin nyo laang apanghanda. Ado ti mas importante apakausaran ti kwarta. Ure italang mat nga kasangay ti anak ta. Saan ka kadi ang makauawat? Kinunak lang arudan anarigat ti sasaadat ditoy. Iso ajak ipalubos amasayang ti kwarta pagbanbanuga. Sige nga ron, saan ka apilitan nga agipawit? Umadanin ti panagkasangay ko, tatang. Ibagayo ka ni nanang. Tamangan no kayat na ti agpawit ita akasangay ko. Nagsarita kamin kaninanang mo. Talaga nga impatangkan ti inam ti saan na apa nagpawit. Anya? Dahil ti agpaiso anak. Iso nga ano sa mo niya ti kabalak. Anyamatan ni nanang. Kaslamatan kwarta laang tinapatagkan ko, ana. Saan mo kumaguraan ti inam, anak ko? Ibagak ti agpaiso kada kayo, tatang. Kagurak ti aramiden ni nanang. Nanang, lumabalin. Umayuman ilutpan ni Dayan iti uray pansit lang. Tapno uray kaskasano. Maragsakan mo't iti kasangay na. Apay, awan kwartam. Awan nga rod nanang. Siyak mo't amin ti aggasgastos iti kasapulan mi. Tasaan mo't nga agpawpaw iti asawak. Ay unay matan ni Ana. Pinagbaliw ti kwartana. Kaslasaan na kayo matan nga ipatpatag ka ni Dayan. Diyay laagur-urnungan ti aramidan na. Bayan tay latan nanang no day ti kayat ng aramidan. Lilian, umay kayo itong Sabado iti balay. Paglutwak ni nanang iti pansit, kasangay ni Dayan. Pansit laang ti isagana yo? Anusan ay sulang mat ti kabalak. Ammo ni Ana, pansit laang ti handa ti anak na? Ammo na Kinunana nga rod nga anusan ni Dayan no niya ti adda. Kita ta mga no bumak ng adagos ti asawam, gapo iti kinaimot na. Mangrugi nga rod nga agsakit tinakam ni Dayan kenkwana. Di na mapabasol ni Dayan no agsakit tinakam na kenkwana. Isang umay kayo inton Sabado Tapno saan mo't unay nga agladingit ti anak ko. Nala, namnamaam nga umayak. Oray regalo kenkwana ti cake. Agpaiso? Wen, takaasi mo di ka anakak. Ada iti abro ti inana, ngampansit laang piman ti handa na. Bilibak at talaga kan kalito. Apay mat. Aday di abroad ti asawam. Ngam permi pay laang agagat mo. Wala ta narigat no agsadut-sadutak. Agbisin kami akan ni Dayan. Apay, saan nga agpawpawit ni bakit mo? Day tatipod no. Ha? Apay, ada lalaki na iti abroad? Paragkunaket awan mat. Kaya't nalang kano ti makaurno nga dagos. Ta narigat ti agtrabaho iti abroad. Kaya't mo
asawan? Pulos, asan ang nagpawpawit ni bakit mo manipod na gabrod? Wan, dahi tatipod no. Ay, una yan na panang parigat kan ka ni bakit mo? Lito? Dandani ka nag-graduate high school, anak. Wan tatang, kat para kada kayo ti baligig. Gaputa na kayo tinang paadal kanyak. Amang ano agawid ni nanang mo inton graduation mo? Awan bibiyang ko tatang, uray man saan nga gaw awid. Nay, apay mo ta nakastati sa iti inam. Kwarta tinapatagkan kwa na tatang. Awan patagtakan kwa na. Sana pudno na ita, anak. Saan yun nga sakit ni nanang tatang? Maawatak mo't nga minti inam. Basol ko, no apayan narigat ti biyag tayo. Siyak ti padre di pamilya. Kat siyak ko matirumbay nga agrimedyo iti agpay kada tayo. Ngam no napatagtakan ni nanang. Tulungan na takuma. Ngam saan matatang? Bagbagi na laang tinapatagkan kwa na. Anak ko, Ibagbaga akong tipod no tatang. Nasakit tinakam ko kani nanang. nasayaat mo't na naabutam ti graduation ni Dayan. Iso nga rod nga insapak tinagangwid, takayat ko nga imatangan ti panagraduar ni Dayan. No kayat mo, si kanto ti mangi marcha iti anak ta. Siya ka talaga, tasyak ka nga rod ti inana. Ni tatang ti kayat ko amang imarcha kanyak. Gaputa iso tinang paadal kanyak. Anak, saan ka kadi ang maragsakan tanagawid na ni nanang mo? Apaya nagawid kayo pailaang nanang. Sayang ti birok yo. Agsublay kayo ni abroad. Sana bali, takabaulan mo't ni tatang nga ipaidag iti ka sa pulak. Anak, apay mo't tinakasta ti bagbagam kanya. Agur-urnungak, takayat ko ang makabalay tayo iti dakkel. Saan kat akas dito'y balay tayo abarong-barong. Oray pa'y nanang. Naiturad na kami kani tatang apapasan. Nga ariglaag sida kami iti asin. Awan patagmikan ka. Saan kayo lang kumananagaw awid? Anak, husto daytan. Didak pagsardangan tatang. Gaputa agpaiso ti bagbagak. Diyak laing pagarap. At tumukno sa dilangit tigura kanyak ti anak ta. Diyak namin kayat nga ibagakin ka. Tadyak kayat nga isupaya pampanunutem. Nagbidutak lakay. Hanya ti kayat mo asawan. Husto ti anak mo. Gapo iti ayat ko ang makaurnong adagos. Saan kayo a pinanunot? Saan ko a pinanunot ti marik na ti anak ko? Siyak ti aking basol. Gaputa saan kayo ang maipayan ni tinanam ayabiyag. Lapasak lang ti graduation ti anak ta. Agsubli ak iti abroad. Kat siyak ti mang paadal iti kolehiyo iti anak ta. Sigurado kay ti dayta. Wala kay. Kayat ko ti bumawi iti anak ta. No kasta, nagsubligaya man iti abroad ni nanang asana nagpakada. Nasakit ka di tinakam na, asaan nga iso tinang imarcha kanyak. Nagpakada kanyak anak. Amo na ang nagbasol ken ka. Kanagkidkid daw iti pamakawan. Nagsubli iti abroad, takayat na nga iso timang paadal ken ka iti kolehyo. Apay nga rod asana personal adim mawat kanyak iti pamakawan tatang. Kan apay asana nagpakada kanyak. Gaputa saan kanupaya nakasagana sumango ken ka. Ti kayat na, ket makabawi ken ka. Iso kano timang paadal ken ka iti kolehyo. Agpaiso ka di dayta tatang. Ang mga nuinton ad naman na ni abroad, ket agbaliw man ti panunot na. Panagkunak ket saanen anak ko. Nakaamiri sen ni nanang mo.
Pinaypayson ti asawak tinagpawit Mr. Lonely. Kat ita, ison timang papaadal iti anak mi. Ti pagayam mo, Lito. Agyaman pagayam Lito iti dahi ti apakasaritaam, kat timakunak, nasaya at met ta nakaamiris ti asawam. Tauray asinumat nga anak, no saan asuportaran tinaganak na, talaga nga umadayo tirik na ti ubing. Ditan papagayam tinagibusan ti pakasaritaan ti biag ni Lito. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Insurat ni Mary Ann Nalica. Iti direksyon, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Triple R. Isagsagot kada kayo, ti NPBC Drama Production Center, DZWT 540, ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, itinkay panang tarabay.